Yo vo, tu tah tah hi ina kache pung 10 minute 24 la hi. Hiche lai ka in kot jabi tia ho ana kal sih kit ta khu la. Hita hi ana bol kit ta hi la. Chai ti chabi hi. Aha, sal he jing. Abo, ka insunga kot chabi ana kikam, ana kitest kit in. Chilai a sagop ka koi ho jong um kit talou. Chilai a um la vel khat la ni jong um lou. Achuti le. Hilai brai a. Chilai pon sil ho jong. Chilai a second hand ka koi jong. Chilang hi ka mutna lang hin, hitia khu eile chavei pi u hin. Chilai a, chilai tah hi TV kitung jong chom kit pon. Chilai hung khat vei a kalsetna mama va eiti kalset kit tauve. A kalsetna va no chiti kalset no ven. Asung hai pi la ro hung ga ve tring. Ai ka jang ina mama. Nora. Chua hi pon am kit in. Chulai ka van hoi eiti kho ja kit no ve. Ka den ka TV ana la ro thupi pen dan o hi. Hi chulai hi avel a na kalset no khat. Viang chulai a hi hiva thum kikoina chu ahin chulai hi na. Lai hi hiva ka koi le chulai mama na kalset kit no ve ti ni bolpi kit no ve. Ina kigi han ka ti le. Ina gi de ei phatsah lou ja, ina gi lou va kam ne tuan, ina ka gi lou hin hitia thil na mei. Chulai a von ho jong aso vin. Hicho hi kei von hi. Von ho hi ipi um hai um lou ham. Ga check ta ding. Ka von ho hi kim na. Avan van a hi. E ha. Ahi ti jing e. Hita hi thil um e. Pathen in kihet mai hen o. Kei mihem hinan imacha lo jou thei tapong kati. Pathen thutan hen. Khatvei a jong hitia hi ibolpi u hi. Khatvei a, khatvei hapta a ka hiva jong mangin. Thil neo neo ho jong amangin. Tuna jo langa ka che kit na le. Nui langa patsa a in ka jot kit na in ka um lhun le. Ka insung jouse na thang den. Tun ka insunga TV jong kigu don, ka pon ve jong kigu don. Jacket lom ho, ipi pi ho jong anam kit pon. Sagop ka koi jong anam kit pon, gamsa sahi. Ka loi ngai ta. Hung di ahin, ama dinga ka koipi ahile. Achong chu ana kila doh kit uvin. Achamchau. Achamchau chulai uphu chunga ho ka koi le hiche. Achamchau jong chu ana kila doh kit uvin scarf toh khatvei a kan susa chu tun um kit ta hin. Ahile tua hi kin ipi ka nei di ta. Tua hi pon ve ipi ka nei di ta. Pon ve jong. Pon ve ni bou seh seh ka nei. Hiche, chi toh. Hiche bou seh hi, chi bou seh hi ka nei ta. Tua ka ve, tua ka ve a pol toh hin bou ka nei ta. Ale kei chu kivalha han nei tiu ham. Tuka jong ka che nom lou pi ken pon ve bou ka ve nom ji chu me. Tua. TV jong chu lou kalho masat kum a, katoh ga kamu masat kum a kakichoh hi chu. Hiche toh ga kamu kum kum a chu chu kakichoh a. Kei jong ve jong ve lou hel a hitia chu kakikoi chu ve. Tua, noi langa pat a kahung soh a. In a kakal tou kit le. Hitia chu kathil ho nom kit lou chu me. Kin di de. Khatvei a kakhiva ho toh toh a TV ho chu keima tha kanga lo a di hilou kum ni kum thum sunga kakilo, kakichoh lo di be. Aneite dingin imacha iponte. Katalal jeh in kei a dingin phat sot doh ninte choh doh na dei jongle. Kagel le, kapuna behseh. Amahon khankho bei hel a eibol vang uvin. Keima hina kakigel le hahsa in. Aneiten choh ding ti jongle, dukan khat choh doh jou ding. Keini khotha le imacha bol theina chihna, eima hetna kona kivahna neilou. Kaduchat le kangaichat kahin ngol, kahin ngol jeh a. 100, 200, 50 tia, 20 tia kakikhol khol a, khiva kahin kichoh doh a. Kalou lho. Hitia chu athem them a kahin kikhol a. Hiche khiva toh, TV toh, von them them ho chu kahin kichoh e. Tua amahon kang chu khat a eipohdoh pi vang uvin. Keini nucha bouseh kachen hon a, insunga. Asunga apu a imacha umlou. Lou konna ding kahet lou. Toh ding tham ding kahol jongle kamu jou lou. Imacha kanei lou chu. Amsa jong kajoh jongle, kachohna jahna jong kakikhoh jou lou ding kahet jeh a. Joh lou hel a. Hitia kamu um le, tua kathil ho jouse kihuhdoh peh a. Keini nucha bouseh jong kakivah jou hon poi. Mite thil gu le chijat lai la, keini nucha thil bouseh iti vel la chu. Oh, gocha chun lai. Hicho chu la gel pon ti. Kathil chohna ho kageldoh le kalungkham le. Kum sot tahpi. Thil kahin kikhol, sum kahin kikhol, kahin kikhol a, kathei kha kichoh a. Tua amahon vei chu ding ngai la pi o. Kaden. Hin jong kahin nom thei e. Kakin no, kagel a hile ahahsa e. Kati ja behseh jing e ve ve ne. Jan hi ka in a gucha ho hi jana hung kit dan ho hi ipi ti ham khat hin ti. Hiche lai a hi achamchau hitia hi kichu nei. Chia ho. Dil a hitia hi kikana. Hitia hi kichoi dan chu. He kati. Tia sa. Chi veu bo. Tua chu pam langa ka ga che le. Lai a kho ka ga che le. Hiche hitin ka mu e. Jan hia chu jingkah langa chu pung 10 langa ka nu in eikou va ka che suh a kot ka kha hin. Ale pung 2 langa in ka ga nung che kit le. Ka in kot ana kikal lha kit. Kei jong, sempha nge kati a, thiu phu ka hon doh a. Sehcha chu ka ga lah le, ka mu kit ta hin. Ale kei jong sehcha ka mu lou phat jin. Uphu chu ka ga lah, chabi ka lah kit, ka ga hon kit le. Uphu a ikhat akisubol a kikhan a pa khu. Ei chu ho, hung khila kit in. Kei jong ka khiba chu um nam tai. Kei jong khiba chu, kei jong ka ga vet le. Pon lah a ka koi ahin. Khiba chu athum a ana um talou. Khiba khat na chu 12,000 ni ka pe hin, thum ahin. Achutah le thil keu dang ho jong hin. Hiti a chu um ahi. Aseina ji, seina jang jong ka het talou. Ka lungthim ngol lha jing, ka neilou toh, ka genthei u toh. Apu la hah, asung la hah. Ei jong jingkah nilhah a sum le pai kilungdong a. Tua hi abana hi iti ta le ahung guh kit diu ham sei thei lou. Insunga ho hi mi gucha ho guh nom nom chu themkhat ka nei kit hi a. Jan hia chu khiba kipohdoh chu jang jal a che u ahin. Jan hia chu in vel lah jong chu lang lah hi ka che ahin na. Hichu hi ka mu lou hi. Chi ka mu lou hin tuia na chu kei jong. Ka in a chu ipi bol kit vam ta hi kei jong hi pung 9 hi ding ham, pung 9 langa chu in hi ka ga thim vet kit ahin. In ka thim vet na hile, ana kisulo hi vang la, cha chu kei jong kot ka hon na, hita cha sunga ka lut na, cha pam langa kot ka kam kit na, window kot chu ka ga hon na, window kot na ka nung lut na, hita chu ka um hin. Tua hi ka hung kitho nalai hin na. Tua hi pung 7 ijat ham khat na ka hung tho nalai hin. He kati, jan hi chu ka dipchat na chu adang ahi pon. Thil le lo hi aguh uva le aguh u khat uvin ka koi tan. Mihem atha tahtah jiu va hi kati aja in na. Hiche mihem atha ho chu iti sei ding ham. Khiba henlang sana vetlal jeh a kithat loi toh. Tehse in ngah ho kithatna insunga thil kichom ho toh. Chu ka gel a le kati ja behseh na. Hichu jeh chu thil hi dei umlou tahtah thil aso ji jeh hi. Kei jong kati ja thu ahin. Khuti da le. Thu jong seina ji ka het lou e kei hi kati jong kithing e. Mihem hinkho che dan hi. Ipi ti lama che hitam gal le tol inei ho jong. Aboi behseh ta. Tahi video ka bol le ka khut kithing ahi. Hiche pia hi. Aphatmo le hiche hi kitoh khan lang le kei jong ka thina maithei hung hi di dan chu. Akibol dan hi gimnei lheh jeng. He kati cha. Ipi ti jong akan uva. Ga sut ta ding kati. Gimnei behseh jing. Akhoh le la lai a hilai. Kei hi ikithana maithei jong hi di hi a. Ka thi kan ka kimudoh e. He kati. Chamcha tah jong chu akung neilou chu kati. Abona thi kon hi. Aboi behseh, abona thi ahi, eilang jong hi thi ahi. Tuni date 20, 24. 23 a 24 lha kahe ta hi. Tuni nikho thilsoh hi ahi. Hiche hi. Ga sam ding jong kasam nom hin, kase lha mi lah kahi hin. Kase kan lha lha le la. Kase kalha na ho a la. Achu chat chat jin. Ahin kase hi kamo lha nom kit hin. Pathen hou chate kahi jin. Kase lha hi hanset. Mo phun, kamtam kiti, phunchil kiti ho hi kei a hi hin. Hichan geiya kathil hi eilopi vang uvin. Kei kaphun sinai pon, kalungthim jong mo kichan, tua hi kati kile thin doi tai. Hiche chamcha kamu ji hin. Eipi jongle Pathen thu thu hitante. Hichan hin chai tange, igamsung uva. Gucha langin kitha kimat ahat behseh in. Gam miten, Meitei ten itha u jong, hibang kipon hop seh in eiho. Kala eiho le ho kitha kit u toh. Gucha hon mi tha kit toh. Mun nia kithat tu behseh uvin. Kala a dammo a, kala a dammo beiseh na kijen jou louva, ithi u jong khat, thina khat hitan. Kala gucha hon mi attack abol a, ahilou le atha nau jong khat hitan. Kala eiho khat le ni, ipi jeh ham khat na iga kitha u le. Eiho hi thi thum, thi mun ni mun thum han ithi tauvin ahile. Igel le lungdon um mama e. Chu hi eithei a le, gucha hon jong thil bouseh agu hen lang, mihem hi tha dau hen lang. Kala eiho jong hi, imit mo nau ijat um jongle, kijep tho utin, kisudih utin, chujoh hin, um hen lang kitha dau utin. Hiute ti hi, dammo beiseh chu le la, Pathen hinkho le ei hinkho chu amo, Pathen khut a um hitan. Ikijen lal jeh a jong kithi thei hin, akhoh te hi chu chu asa sa dai ahitan. Chu Pakai Pathen mina kahin sei hi, seikhel um le nei ngaidam uvin o. Ti chu hin, athil umdan chu. Pohnat vang chu um lheh jeng in, tulai hi gucha hi hoilai mun hijongle, aumlouna chu umpon, mi jousen kitoh kha soh kei hin. Ahinla adih dih kha kha chu um intin. Hiche lai a dinga gasei dinga chu ama jong hi achanga kivah thapai a chuteng le, atoh thei thei toh a sum lona ding neilou dinmun a jong um ahin, hiche ban, hiche na ban a chun, athil man tamtah a neilou sasa kilamdoh sese jong chu kigucha ahitan, tua hi, eihon, khat le ni in. Hiche chung chun a hi kithopina pi nom uvam, ahilouleh, nangma personal a, kithopina napeh nom a ahijongle comment in hin sei in lang, hiche a chu comment a chu ken kahin houpi ding ahin, hiche a chu, ama direct a kihoupi nom a, kithopi nom jongle akhoh poi tho jong chu, nakithopi thei u hin, tunin vang ken vang, kakithopi jou pon, nei jong kanei pon, pohnat vang chu um lheh jeng kinei hin lang la tamtah, ijat ham khat chu kipe nom mama jeng hin, lungset mama jeng in, nanghon jong, phaten gel uvin lang kithopi thei hen ati uva le comment a hin sei diu, ahilou ham khat na le, kithopi a lom hi iti mong mong uva kihou lhah thei jongleu, helpline, host ibol diu, GPay number ho koi diu, ibol diu hin. Jam khat na chu chu, tu hin kikoi ta di hen lang le jong pet na. Jou teng le sum holna dinga, kitho thu ham ti jong khat jong um thei hin. Tina chu, tua masapen a hi kahin koi lou ding ahi, pohnat chu um lheh jongle. Ahijeh chu thil umdan chu, lungset umdan le, pohnat umdan thu chu, numei, meithai khat chunga hi, hitabang thilsoh hi, ti jong umlou, chuteng le sei jong sei nom umlou, chuteng le nang le kei to dinga jong, nu le pa um hen lang, jicha um dinga, ga to ding thil la igel a jong le, thil hahsa tah ahin, tina chu, hiche nangho, panpi nei nom ho chun, panpi nom uva le comment a hin sei uvin lang, achuteng le, detail nahet be nom uva jongle, nakhol nom mong mong uva jongle, henge ama number jong nakilah thei u hi. Hichan chu hi, tamtah sei tapong tin, tun lha hin ve jousen jong, lunggel utin, Chuteng le kithopi thei ahi nati a le nalunggel uvin lang, kithopi mo ahi ti a le nalunggel uvin lang. Kabol thei pen chu hile tun lha, pohnat umdan ho thu chu, chuteng le lungset umdan ho thu chu kahin sei, aman jong achamtah a hin kisei, hiche chu athupi pen a kahin koi hi bouve. Abonun mangpha.